Yabantu ase hayi hlalani phansi uthi awukho umuntu uzenza clever ngathi ngulodengana sinayo apha eClickcountry. uBram Mokgotsi yo bantu ase yewethu kuthiwa into nokubana behleli phaa Kgosi Mampuru kugcawanyela ilanga ke caba kusemini bananto kwenza mos gcawanyela ilanga kuthiwa kuyancokola ke ngoku wathi yena nje nokubana hayi mina awumnenza uqhwesha mina kwathiwa hayi wena nje uzawuqhwesha njani lanto yohlula uThabo Bester esimaziyo into ngobana uclever wena ngoba ucimba uzawuqhwesha njani wathi uThabo Bester xa umjongile uzawucimba uclever kanti oyena muntu clever ndim apha mna into endizawuyenza ndizawuthi ngobana xa ndisiwa ecourt mosakho security phaa uphithizeli phaa khobantu baninzi phaa because umuntu opha is just 1 or 2 and kugadwe into nokubana abantu mabangene ecourt uthi hayi xa ndisehleli phaa kwezazisele zasapha ecourt uthi hayi ndizawuthi tyukudu nditshintshe ndithi qoba ndiphume out kwathiwa hayi wena Brown hayi ndiyanixelela mna guys ndiyanixelela kuthiwa oko ke saniminizi wayithetha ngaloo nto normal guys niyayazi le plan yam yento nokubana into endizawuyenza ngalamini ndiyecourt zawunxiba ezaa mpahla zikaFadere chaba uthi kukho uFadere ozamnika uniform ukuFadere chaba uzamnika iJewish apha then ke ngoku le nto ke ngoku aqhweshe enxibe lo Jewish yava so ke ngoku uFadere uva ngamningi ezimpimpi zalamabanje njengoba leFadere ivile lento ethetha ngilomfo into nokubana uthi into azanenza yona iza kugqatha leyasamanga honga kaThabo Bester uthi uzanigqebhela ngophiyo athi uFadere nithi nanini kuthiwa hey uthi uMokgotsi into nokubana nge20 xa esiya ecourt into azawuyenza uzawube sikatshintsha nxiba impahla zobuFadere qoba phume out wathi uFadere hayi wena nisinango wathi ewe and uthi already plan yakhe ihlangene unabo abantu bakhe wathi hey yava hayi lo uFadere yoxela uboss wabo ke ngokuthi mina hey kuthi kunto kanje thethekayo boss wabo afonele iIO immediately into nobana yafondini ibanjwa eli lakho little yava hey iIO yothuke efondini abakufonele ke ngoku necommander ke ngoku enkulu yasejele yava ithi la command inkulu yasejele into nobana yabona ke xa esiye court kuzafuneka nenze ishonto nokubana nimbophelele izandla neenyawo nentamo if you have to nentamo if ukufuneka ekhasile ungene ecourt makakhase kuthethwa ngalo dengana benani asana kodwa if ufuneka ekhasile uzawukhasa sharp and it's the bail yakhe was denied the first time because i-address yakhe ibingacaci kwathini so ke ngoku unikeze enye i-address entsha eyase Northwest I think ikankosikazi wakhe then kubekho yaseGauteng yaqonda umuntu azalana naye bantase kuthiwa kuyiwe Northwest kuthiwa unkosikazi wakhe emntakabawo wayeqhwanya into engapheliyo engu apha naphaya ebheka esithi hayi ndihlala kule address ndamuva kuleya but awuhlala apha yena but ndamuva kuleya bantase sharp kwaye uchokishwa ke ngoku le yaseJohannesburg because yena uthi into nokubana xa engekho Northwest uba seJohannesburg xa attend business we don't know what business most uthi xa attend business uba kule yaseJoburg kwafika kukho sisi uthile phaa caba sisihlobo kuhabuzwa ke sisi uyamazi uOpa uOpa masigama lakhe udengana Thoba uyamazi uOpa wathi hayi ndiyamazi uthiwa uthi uOpa uhlala lapho wathi unyanisile uhlala lapho uOpa ngowalapho uOpa uthiwa hayi sisi uqale nini uhlala lapho hayi ndiqale phaa ngoMeyi kwathiwa sizafuna idate ke mntasekhaya sizafuna idate wayigubhulula abantasi kuthiwa wayemane sithi le phone ayina network le date efunana namaphepha eva epage amaphepha mntazi ingacaci yathi ayo angxamanga mntasekhaya ungatatazeli thatha ixesha lakho take your time angxamanga ufune le address bantaze yafumaneka i-address kwafumanisa ukuba no i-address le usisi umuve kuyo 10 days before kubanjwa uMokgotsi so kuyabuza nje ebehlala njani apha uOpa because kaloku into ithi 10 days before abanjwe wena ubungona ufumana le ndawo so uyenza nje into nobana uthi uOpa ebehlala apha
kudala ehlala apha i-address yakhe le kwathini yathi la your worship yabona lo noba singamkhupha ngomso lo usayo soze kubekho umuntu maziyo uba uphi sizathe ebepha because first of all we cannot confirm i-address yakhe. Second of all, nanko ngoku ethetha into ezintsha zoba nako efuna ukuqhwesha. Dithi mara abafana hawu Nkosi yami, like guys ngiphelelwe ngamazwi andinoma ndithini like yabona uNomkids eza feelings abenazo esithi noma actually I hate him to understand because lithonsi elingaka ayilothonsi abantu asekunogumbe uyabona lanto esixhoseni ukuthi umuntu unethonsi hayi lo akanathonsi kunogumbe abantu kunogumbe because what do you mean noma sesithoke abantu let's say ke into noma nyanyani ke beplane uqhwesha ne which I don't believe. I just believe into noma befuna uzenza important kwamanye amabasha but let's say into noma nyanyani beplane uqhwesha into bezayithetha lonto lento ahambe ithetha qhwesha anytime. In fact nge-20 xa ndiyovela ecourt and ke ngoku i-court date yakho iyaziwa xa usithi wena uplane uqhwesha xa usiya court obviously kuzokwaziwa into lokubana okay fine yamile so that's why uzobotshelela izandla neenyawo urhuqwe ngathi uyinja. Guys yabona uBrown Mokgotsi kuthiwa abantu uye wathi udengana apha kwabasisi wathi mamelana apha uyabafowunela ke ngoku from yaqona wathi mamelana apha if ever khe kwafika amapolisa apho ze nikhe nje nithi andihlala apho nizandazi kahle xa kufika amapolisa apho nibaxelela into lokubana ndihlala apho endikudala ndihlala apho otherwise nizandazi kahle andifakela ulanga litshoni mna bathi yho kuthiwa bothuka abantu wathi and ke abantu loo nto leyo musayivumelekanga into lokubana wena ububhizi ne-witnesses ububhizi upepereza then ke ngoku uyayibamba apha into nokubana no but then istory sangoku asidibane istory saqala. That means into nokubana kukhe kwareheswa kwaxelelwana nje nokubana wena xa kufika amapolisa uzuthi yaba and ke ngoku apha ibuhlungu khona abantu asabarehesiswa kwangulo mntu mnye udengana lo oqam bayaphaqulana abantu hayi sana andiyazi lento sikuyo. In fact uBrown Mokgotsi kuyakwazeka abantu asikuthiwa umuntu angasayi-aplayela ibheyili and xa ucinga abantu nguye umuntu ome phambi kwakhe nebheyili because i-address ngewayiprovide kudala i-address into oko bimbambile ngoku uzawubanjwa yile yokuqhwesha undazole intloko nanku umfana. In his initial application, he never mentioned this effect as mentioned about trial. The affidavit of the poor Professor Chavan in her paragraph 2.3, she states that the applicant has previously visited and stayed at this address when attending his commitments in Gauteng. This address is reading a statement where it is set out as unit so at JP. The applicant in his initial application, he never referred to this mentioned address above. 15. I am of the view that the applicant never resided at the address in Johannesburg as his address was only occupied by the board Chavan on 5 of May 2026, 10 days before his arrest on the 15th of May 2026. 14. I confirm that in the case of Mabatu, case number 81 of 6 of 2026 was declined to be prosecuted by Mabatu. 15. However, this indicates that the applicant is capable and has the means to contact
or indirectly, that is undue influencing of witnesses. 16. I am of the view that this application is an attempt to rectify shortcomings that arose from his initial applications. 17. The applicant has shifted the goalpost by completely changing the addresses. It is my view that it is not difficult